Karbi Prime Town Birta longpen kado kabia phantame kardam na pazirikla. Tangte pini Karbi Prime Town Birta arjuita. Pini poipa ni phaitro karni VZR along le potha Karbiara thurpak pen katestong asai kedengpo. Rason si Birila Sarada Patwak Lama Longpen Karbiara Chingrum si Karbiang Long Autonomous Council upon Pinpura Lopazir Dam Jipupen Aramucha Jeng Penang Barlo. Haladak pen wang pamaho di purong sopi malom rai komasai kiatum pen chiposi pinang anarat kisung phonang lo. Ang tom pen perang ke kahumri na birta langpon iksina. Nang berhat lo lagi per. Mating kita ni kucur. Ano so pulis na pinso pulis mga tengke. Pinso pulis. So hektik lo ni. Ladak silang sorong lo dang ninung kan so dak si sorong lo. SP searching ki bom lo. Ale ko piro ni teaching ki bom lo adu ni da. Councilor মানে আমি মেমোরান্ডাম নিব মানে আসলে তেনেহলে কোনোবা এজন ৰিপ্ৰেজেন্টেটিভ থাকিব লাগিব ওলে পাইব আমি আসিলো তো তাতে Kalau ni ili aleng tu kemenan je kemenan pun nak cakap song tu nak join ni. Nang li pan pikan na naik tank. Kai bong masih nak tank. Pinso tum jangan ke tank. Pinso polis nak ke tank. Ali tu mata jen vet nang ji. Labang so non kidnap jek. Ke pom dera pom ali tum council so la dai jen nang ji. Nili tum suluk tu dah pele ke dam kali dete. Nili tum isamri pen. Bir polis ni tum rally bang bong. Rally bang bong pen council an pale ji pula. Bang so hut ko people lang kapte nang ji. Lai kong sai kia tu ada sebab pen labang so. Kasi song along ni tu mana kam kipen. Kumat anak munit lo dari sotang lo. Along pen awal lo nanging doi lo blank fire mari lo. Inu dapan ke tank ke jok pen non garia lo satang lo. Komala la atai jen ni ke. Komala atai jen ni ke labang so lambat. Dili aljuing tung Karbiang long autonomous council tu mapan aljuing tung. Komati atai jen pun labang so non tap je. Kona tong ke pom di garia lo tap en lo labang so pat. Komat lo atai jen nang di council lo so labang so bang responsibility en lo. Sudah tu. Dah semua dah semua. Karbi kaya ke mang lo ngata don lu dia join ni sepilar tu mang orang deng bang kem nang kong la tu. Pini tum ke pini pilo. Rada ke mang se tum ka tesong ke. Rada ke mang se tum ka tesong pro ta pipola pini kon heli nang pa abra ke. Pipola pini renga hura paso ke. Laki ningduk. Ningduk ke khanja la ben la bang so ning ki duk la bang so. La bang so ang he ka bang kan mani si Karbi ang orang tak nang beji. Pini PGP kajari PGP Karbi ang long si yang tuluram rong hang.
labang so sayang deng kedeng dia bang ke iltum Karbi hijana bhana ka pachok na pa theng na ka pa apa bang ke iltum ke men tuni ta kroy thela pen alang fa me hir juno bang iltum ke kipi beg nang ya tumo ke pinang kokpo people of product peni iltum e khai pharman dia pharman iltum ke chakong ka chang ke iltum lore phela iltum ka chang ke lada iltum ke chok che kupilo Poi ni phaitro karani lakhain korahini saropothar MHC constituency ar lualong prek jam dimalong thengpia klimso ke aja me ke paman pona birta kat news along birta na pale pini thengpia klim ke epon lake jasamet bangso aja me ke dengpon lake Karbiang long autonomous council CEM Dr. Tuliram Nonghang amahang ke thekarni mate ningkan phoke prahini ke chokarni pen pacheton ponsi prek jam school ahem ariri lapen rong arlo malom sedame thengpia klimso epon bangso me ki paman ponalong silarson rongpi board chairman Karbiang long autonomous council lapen rong along VDP president secretary anparata school along headmaster school of maratum pen thengpia klimso epon lapen halapu BJYM Sarapot Haramei Pu Anil Tokbi lapen Ari Sanghwa Tumpen Chapater Piponsi Japra Langso Jutang Aklamalong CEM Dr. Tuliram Ronghang Amahang ke thek arnialong pacheton dunpen thengpia klimso ke epona birta riponlo bangso amaya long silarson rongpi board chairman Karbiang long autonomous council Semyon Rongphar Saropothar VDC chairman Lokhiram Rongpi BJP Saropothar Mandal Committee Meipu Raikom Terang Kamal Bey atum pen chenglok pinang an ke thekiding atum chirap chitu dun pen kadu kawe Saropothar constituency arlo rongsuri pho atheng piaklim epon long pusi silarson rongpi board chairman pen than patini po Bukazan pen Bisnu Lekhe report Kat News tum la bangso thengki ke asai ke deng ke la puson hela pini la ke tum Karbiang Autonomous Council Chief Executive CEM alangli mahang ke thek arni lasi labangso alangli mahang ke thek arni ni tum tame ningarong chiki dunsi peda porpen BJYM bendame isia program ke dengdo alabang ke cultural complex ahemong si ai boundary along si thengki ke asai claim ponlo halabangso asai judet pena phi puthot nilitum aphan bihikoi tum ka chinghon local MSC alang hi bedame isi ningarong chipi don si alang wi itum ka chinghon CEM Dr. Tuliram Ronghang alang ya mahang ke thek arni tapuson ning cheparong dum si suruputharang kangarlo pregjam adim bihikoi non tum parlang solong labangso LP school long labangso thengpirong ke asai claim ponlo lapentu ako non long plipo anbak lapusona sai claim ponya dim dolang lasi pinitum kaching hon local emisi pandame kiro pipar piglo pini labang so sai long mate thengpia claim kado ko be niltum phanang parents pidam pen labang so sai kepadeng pon alangi hen pen kirap don potame niltum hen pen kiro pilo lasi pini labang so sai la kwangke tum kaching honai CM Dr. Tuliram Ronghang alang ni mahang ke thek arni tapuson arni tum pachiton dun si ningarong pen ini tum labangso palangso LP school boundary kangar lo tame ini tum labangso thengpia sai ke claim lo tapi labangso long na chitong tun da tum kado VDP tum pen lapendak local committee president secretary mohila morcha president secretary pen singlok dak ongdung lo charli o tomato pendame labangso asai kedeng long na cerap na situ dun posi ala kado we phanda kiro pipar piglo la penali tum kado han tene akiro kilo la sia asai kedeng bangke la puson helo ni ta kapre ko phan kali labangso pensing tum pini bangso thank you clean ke asai deng pon rongkon bak nang litum ipon lopini dil tum kado ko be homosti silong rong pharo phobak andoji pedap adap pen hitum da cultural complex along tame ipon lo la so penako puthot non school long potrok bardoji la pen local committee penang anadim tamil labangso thank you ke ponje sai long claim ponje David Lekhe Arta Ningkan Troxy also bihek pen arenga mek kacholong lok penajok nona bangke ahiring tangrak mate phere meme anpin
lase Karbi Anglong Autonomous Council kachari ke the ke ding atum CEM atuma phan ke rap ki pidun jia phan kachuningri nona kaya pirthe ke dodun ta phere meme anpin khanja athe ke keso ason dope aprang aning kanarani pen langdam late nona kaya bangke prek jam keso ason nang klang boma songsi theklo Moni datum ke do ke la khidat ka ve pen chenglok asona keso cholong lok lo pulotangte labang swa keso kachipa mi de chiaphan amekri bopruman Lason thak-si nijang Karbi Anglong lakha ke thom Chinthong MAC constituency arlo umnem teron arong amekar dhon lek thepen ruptalin tok BP atuma sopo dawit lek theta bihek pen arenga mek keso kacholong lok penajok non anabangke ahiring tangrak anpin khangjang alang letum bihek pen setame keso abangke chelang piklo setame kemeji kalisi akiso abang nang ingdang bongpusi nang pachinido lapen non labangso keso phan kachipa me deji phan ke ajakong avedetlo laste alang letum manghuprong asonsi dolo lapen ke awar sai avidet khangjang no pusi nang pachinido lasin non labang so keso kachilang pameji aphan ke Karbi Anglong ke chari bom Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rongkhang lapen ke Chinthong MAC a visit tro alang litumari dengsi nangrap rema ke chongkhong prong lapen ke rafek ji aphanta choning ripon pedo Jong si komatni ningkeme abang fiatum do pulotangte nangrap vek thapusi choning ripo La aber kipi account number lake 74660100815551 lapen mobile number 6001851986 tangte kisung ke pho ahem to na tumpen nang ke patini dun alam the lang itha Kardom Karbi Anglong TV 9 News kelang arat tum doan pon kardom pilo na pen jo anon itum kisung ko hem tun long nang hom ritek la perang ke ni ritum majupa nang hom ritek pot ang itum han akiru pilo ang yo nitum non kisung el la kuhilo bihek pen uswa mek long lok an non kan sok sian lo along ahin jupon lo stame mide la se chilang tek thedel lo si kaya kithe ding num phan kirap chuhang hi pu phan si perang ke ap tum phan chu pha iglo ipong ke chuhang lo an ke phun ben se chingki ke sara abang ta nang lupo pusi nang ipu stame poisa bang nang le de la si non ipong abang ke nang rap thu vekta pusi chuning rilo la si tela kaching hon korte kisu ningkan se la langli kisu panjila ningkan troksi lo non an bihek pen ma bihek pen la si penang ana jak ding no posinang le tum non bang ke kachilang ye phan awar sai videt sono gedi la si ni le tum la dak na homri nang lo la si nang le tum chilang lo stemi le bang so rat hong jai along nang le tum isi kirap long im ni peseng le tum chup ha panoke misan lo la si Pini pai ni phai tro karani jaipong pathua klamalong ingdeng narkep 8 Inter Club League Football Championship pini por phai ke thom ra chiti mapor malong pen pangchengpong ke chengsi ka pathu pon lake jaipong Morning Star Academy versus Rangsi Epsiang Bongsi pathu pon lo la swalong jaipong Morning Star Academy atum ke pathu ke thek serajok 3-1 goal an pen chipahai po Bangso kapathua long referee atuma men Sarmona Tokbi Indra Singh Rongphar Sonjoy Hanse lapen Bronson Rongphar atuma hin pensi kelang chari ponlo la swalong Alfiaman pen langhin VDC chairman Kiran Tokbi Jaipong Lems secretary Proholat Tokbi Jaipong Sports Association Amaipu Longsing Hanse Jaipong Sports Chunbang Bikram Timung Jaipong Lems chairman Hemari Teron National Referee Rizendra Basumatari lapen pinang an manpeng kiduatum chatongtu Langhin pen Serpinpo Kro report Card News
Cepakan dunten, nalitum mathari, mereka thek cok ke thanta, longin de puke, non ke, ini tum India long ke, ane tinda ni ane bangsi YouTube, lapen ke football kena lang gomno, ini tum ISL punongta, ini tum North East pen simpi sigman atim kada kitun lo, abang fusi. Nalitum cinita airport, Manipur pen dado, Assam pen dado, Kukurajhar pen dado, nalitum cinita airport, Durga Boro pen nuti thang tema munit lo, alang dunta non ISL lo patu lumanga lo. Pasal itu macam pengaha berbenda, kita kerja dalam buku ada bukan yang matahari. Lalu nanti itu malu tinta, nanti itu cuma thai no football ke batu dah, lagi isi ini tu akal caro, sports no cuma thai ben, nanti itu cepat dok ben, mana sih itu dia beji. Tum kecing wai dan kecing paraya tengsi, naso tengsi claim di busi cerai lo, si A along non patubom, group A tum angbong si final ke patu duji, A along mana score naik ke ong naik, point ke ong naik, pas mana point ke ong naik, A lapen A mana second point ke ong naik, nanti mangbong si final patu ke di point. Laso pen lason jaron bonai polo, B along group B pen deba, point ke ong naik tamang ke promotion nampo. Nanti मैं upgrade bo A group lu binong ko. Lapen A group bolong ke do. Non patsubo matera ngatum jong si. Score bang henupin point henupin pula tala tumai nak suntuk si digrade po. And latum bang ke B group bolong si do chok. Jala son si nakaron cepat ikun. Tang tipini Karbi prime time biruta bang ke kang tonik long kado kaweta me do me thak me korwang thru.